Halo guys, balik lagi sama gue Prime Talk Vlog di sini. Apa kabar kalian semua? Semoga kabar kalian baik-baik saja. Dan di video kali ini kita akan mencoba unboxing. Ya sebenarnya sih bukan unboxing sih. Gue ini beli itu second sih. Gue beli di Facebook. Gue cari-cari gitu kan. Yaitu kita akan unboxing atau unboxing sebuah kamera action cam dari Rika Pro atau Bipro 5 Alpha Edition yang Mark IIs. Jadi gue beli ini di Facebook dengan harga 700 ribuan harga secondnya. Terus ditambah gue udah dapet boxnya ini, hard case nya ini solid banget. Terus gue juga ada dapat sebuah memory card dari SanDisk yang 16 GB. Dia juga ada adapternya juga. Yuk sekarang kita unboxing. Ya. Ini Bipro nya itu yang ada ininya ya. Ini yang Alpha Edition. Yang Mark IIs itu ada ininya dan juga dia udah ada port mic eksternalnya. Nanti ada di dalam semuanya. Yang pertama ini gue beli second, yang jujur gue ya masih anak sekolahan lah. Tahu gimana seretnya uang gitu kan, buat cari. Terus mau modal tapi ya gimana, ini kita taruh sini dulu dan kita lihat apa aja yang kita dapat di dalamnya. Tada, kelihatan nggak? Oh kelihatan. Yang pertama kita dapat ini tuh, kalau kita buka yaitu adalah sebuah port charger itunya ya, charger buat baterainya ini. Terus tuh yang kita dapat lagi ini ada kabel buat ngecas ya paling ya, buat ngecas ini kabel apa ya, microbi apa itu gue nggak tahu. Terus yang kita dapat ada ini kayak semacam tali gitu, tali buat di tangan gitu, mungkin buat di tangan. Terus ya ini buat mountingnya ya, kalau dikasih di helm atau di apa aja, ini buat tambahan port mountingnya. Nah ini tuh jadi kan ada dua case. Jadi ini yang waterproof case, terus yang ini yang case yang biasanya gitu. Terus kita dapat kepala chargernya ya. Kepala charger, terus ya kita dapat USB lagi ini. Ini yang microbi yang biasa ya, ini ya kayak buat HP gitu ya, HP yang sekarang gitu kan. Di sekarang pakainya yang tipe C gitu. Terus ini nggak tahu buat apaan. Terus ini buat itu ya, buat yang kayak buat gininya gitu, tali kayak tali gini, nanti dimasukin gini kan. Terus kita dapat ininya tuh jadi kayak gini, sama aja sih tapi ini buat di helm kayaknya. Terus ini tuh mounting buat di stang sepeda ya, buat stang sepeda. Jadi stang sepeda kalau nggak salah. Terus ini kan ini dibuka semuanya, terus ditarik, nanti cepetin di stang sepedanya, terus dikencengin semua. Terus ini tuh buat kayak apa ya, gue nggak tahu ini buat apaan. Tapi ini aslinya di dalamnya tuh ada 3M-nya, tapi udah gue pakai gitu tadi, udah gue coba masang di motor gue, udah gue pakai, jadi udah nggak ada 3M-nya udah nancep. Nah yang enaknya lagi di Bipro 5 Alpha Edition yang Mark IIs, dia tuh udah include sama mic eksternalnya, jadi kita nggak usah beli mic eksternal lagi gitu. Nah ini ada adapternya, jadi dia tuh yang 2,5 mm, terus nanti yang di sini 3,5, jadi ini jadinya.
begini. Jadi ini dimasukin ke port yang ada di sini. Nih port yang ada di sini masukin gini. Nah nanti yang 3,5 mm nya ini dimasukin ke sini. Susah banget. Nah jadi begini nanti hasilnya. Ini lumayan panjang loh ini, sumpah panjang ini. Jadi ini begini tuh panjang tuh hasilnya tuh panjang. Jadi ini nanti masukin gini kan di sini panjang nih, panjang di sini lumayan ini panjang. Terus ini mic-nya ya, ini mic-nya kita singkirin dulu aja. Terus ini ada buat mountingnya ya, ini mountingnya. Jadi tadi yang 3M nya itu tuh udah gua pasang di sini. Susah banget. Padahal tadi gampang. Sobek. Nah ini tuh udah gua pasang di sini 3M nya. Jadi mau gua coba pasang di motor gua. Saya sikat ke lagi. Kita sikat dulu. Kita dapat ini ya, stiker Bipro nya, Bipro. Terus kita dapat juga ini apa nih? Ini garansi ya, garansinya. Terus ini user guide-nya dari Bipro. User guide. Terus kita dapat ini juga tambahan buat mounting di tripod kalau nggak salah. Iya, tambahan mounting di tripod. Terus kita dapat ini case-nya, ini yang buat yang belakang ini kan. Yang belakang case-nya kita dapat 2. Nice banget. Harga second tapi masih mulus. Terus kita dapat ini sebuah lap microfiber kalau nggak salah ini. Lap buat ininya, buat bersihin kaca. Ya itu doang. Terus ini juga ada dapat memory card dari SanDisk. Dia 16 GB ya, 16 GB. Dia ada micro SD sama adapternya. Terus kita juga dapat case-nya itu wah solid banget ini. Terus di dalamnya juga kayak gini. Cepet aja ini buat action cam-nya. Terus ini buat baterai, iya baterainya 2. Terus ini buat satunya ini kalau nggak salah buat tempat chargernya. Enggak dong, kirain tempat charger 2 gini kan, ternyata 2. Jadi ya ini sangat bagus sekali buat itunya. Terus sekarang kita coba hidupin action cam-nya. Udah hidup ya action cam-nya. Jadi di sini itu ini cuman sebatasan aja. Nanti kita video reviewnya menyusul. Kita jadi terpisah. Ini ada video unboxing atau di unboxingnya. Ini kan bagus gitu kan. Ya ini gua kasih sampel satu aja ya fotonya. Gua rekam itu ini sampel fotonya tuh. Oh iya, nggak ada memorinya ya. Kita taruh dulu memorinya di sini. Ya memorinya udah dibuka sama orangnya. Gue coba sih tadi sih.
masuk. Nah ini udah masuk, terus kita hidupin lagi. Ya ini ya, terus kita coba sekali pencet aja, kita coba sekali aja ini. Ya jadi dulu dia tuh ada suaranya gitu di sini kan, suaranya coba. Overall sih ya bagus sih, barang second tapi masih mulus gitu kan. Nice, recommend. Tapi gue belum rekomenin sih, soalnya gue belum pernah pakai, cuman pakai sekali. Tadi cuman buat nyoba aja sih. Terus ya ini. Terus ya ini aja sih yang bisa gue sampaikan video unboxing kali ini. Mungkin cukup sekian video unboxing dari Bipro 5 Alpha Edition yang Mark IIs. Mungkin segini aja dulu. Like jika kalian suka dengan video ini, dislike kalau kalian tidak suka. Jangan lupa subscribe dan share ke teman-teman kalian, oke? And see you next time. Bye bye and stay awesome. Peace out.